Okay. Para sa aton nga video nga i-share ka dyan, magatugro lang kang tips kung ano ang dapat mo isabat kung may pagpangkot kanimo nga ambalon natin nga palangga mo. For example, amo diyang pamangkot na, would you still love me even though alam mo na ganito ako? Yan ang tanong niya. So guys, ito yung tips na gusto kong i-share. Ito ang sagot. Okay? Simple lang. Sasabihin ko sa kinaraya kay Antikin Yutakan bay. Okay? Sa mga Tagalog dyan, sa mga English yan, pwede nyong sundin ito, ha? Pero ganito ang pagsabi dapat. Ganito dapat. Okay? So, ito ang sasagot nyo sa tanong niya. Huod syempre, halin sa lapak kang kahig mo, nga daw patas kang taramnan kung panahon kang El Nino nga bangagen. Pakadto sa kuko kang imong mga tudlo nga pwede tamnan kang kamuti nga balagen. Pasaka sa irak mo nga doluto nga bayabas tungod nga ang seden hasta sa imo nga lieg nga karahon. Pasaka pagid sa imo nga ulo nga hangin-hanginen paadto sa punta ka buhok mo nga kutwon huod palangga gid sa gihapon.